This side so, you see the way I take mark this place? Yes. Go reach that side. Na im be the place wey dem take dey follow me dey drag so. When I buy this place was 1982. Your father was aware of it. Exactly. Good. Everything, the document dey. Now another person go carry the same document come. No now. For this land, my son. Yes. Check the land now. It's eight plot. Eight plot of land. Na you get that white house. Yes now, I don finish that one now. Ha! Oga Eme. No now. Ebelebo tu pantaye. But easy. I tell you say this baba sabi work. My son, don't bother. The gods are here for you. Yes. The gods don show. Yes. The gods talk say, for this your problem to be over, you go divide this land into two. Give the gods one, hold one. You hear? I say I never finish o. Yes. The gods talk say the land wey you go give us, yes, you go build am two bedroom flat for the gods. Power, power, power. Na the place wey I wan build so. Come mark am now. Where you say the gods wan stay? Come show me now so that I go just mark am. So as I wan build am, dem just build am for the gods. No be so him talk? Yes. Make you enter now. Make I come inside. Come inside. Make dem just come mark am. Go, nothing dey happen. Oga, you dey vex now. You no see him face. Yeah, if you delay me for that place, if you waste my time for that place, you no go believe your eye. Enter inside here fast. Ketchup, push am come. Ketchup, push am come. Oga, leave me. Where you? Where you? Na the gods na home. You get mind finish, dey tell me say make I tear the land into two, make I give you half. Ketchup, Ketchup, carry this guy, carry this guy. Enter there. You say you wan tear the land into two na. Come inside. Oga, no be me wan tear am, na the gods. Yeah, you no oga me, no touch oga. I no wan hear oga. You still dey call the gods? Sorry, my son. Who be your son? You no tell am how much you sell am for here. You no tell am. Na you I blame o. Na you carry this person come. No be tell me say you know the work. But na wetin I tell you? No be make you come settle land problem. Which one be make dem give you two bedroom flat? You no hear wetin me dey talk for here? No. Oh. Come inside. No be say you wan tear the land into two, make you come tear the land. Na the gods talk am. No hear that talk. How we go take do am now? Find way make we disappear comot for here. You dey craze. You don tell me say this guy get anger issue. He get now. I no for come now. Make we disappear comot for here. Disappear go where? I tell you say I don learn that one. You never learn am. Never learn am. How we come take do am now? Find way settle them. Oga, way forward now. Okay, senior man, I get solution. Yeah, give am, give am this. What's the way forward? Abeg, make una hold the gods, make me I dey go. You say wetin? Make una hold the gods, make I dey go. You dey laugh? Ah, Ketchup. Ajodo. Una go tie for back. So this small land now don land us for problem.